Saluton al ĉiuj, jen Ivudia, via dio. Hodiaŭ estas merkrede kaj amuze mi havas malvarmumon. Kaj estas tre ĝene tio, ke dum la pasintaj semajnoj mi iris de unu malsaneco al alia, do unue mi difektis mian malsupran dorson kaj tiam mi eltrovis, ke mi havas lipomon en mian akselon kaj nun mi ĵus hodiaŭ ekhavis malvarmumon. Do tio estas tre ege ĝena. Kaj jen unu el miaj aktoraj amikoj, li fakte baldaŭ intencas starigi sian propran YouTube-an kanalon. Oui. Yes, yes. Do mi fakte intencas helpi lin pri tio. Li volas fari ion pri kuirado kaj tio amuzas min, ĉar mi scias nenion pri tio. Do mi vidos kiel tio progresos. Sed ĉi tiu semajno estas la lasta semajno de la unua kvarono de ĉi tiu kurso, kaj hodiaŭ mi devas pagi la alian parton de la kurso. Kaj mi ankoraŭ ne findecidis, ĉu mi fakte volas daŭrigi la kurson, ĉar mi sentas kvazaŭ mi jam scias multe el tio, kion oni instruas al ni. Kaj kion la fek li ĵus faris? Estas ĉiam amuze, kiam homoj vidas la kameraon, eĉ aktoroj, ili faras ĉi tion. Mi ne volas esti vidata kvazaŭ ili estas simioj al io tia. Hodiaŭ ni faris scenon, kaj fakte hodiaŭ laŭ mi estas unu el la plej bonaj scenoj io ajn, kiun mi faris kun alia aktoro, ĉar ĝi iris tiom bone. Mi sentis la emocion de la sceno, kaj post la sceno fakte mia tuta korpo vibriĝis pro ĝi. Do jen mia tuta klaso. Ili nun venas, nu ne, fakte ne estas la tuta klaso, estas eble kvarono de la klaso. Je m'appelle Estefie. Ah, kaj ŝi ŝajne parolas la francan. Do vi ĉiuj povas diri al mi, ĉu ŝi bone parolas ĝin. Estalanja sejo. Ĉu tio estas la franca aŭ la hispana? Mi ne scias. Konniĉiŭa. Tio estas la japana, mi scias tion. Je m'appelle, le prefere la vacacion? Eble denove la franca. Don't get the auto ask. Oh, it's that time since I saw you. 我也會講中文啊。啊,你好,你好嗎?對啊。我覺得你的屁股太大了。我屁股太大。誒,真的。好啊。誒。Do tio sus tio mi simple volto ni avvi rapidan gesta ti con tosse vi shots ci tio un filmetto vi si es che un video per fare. Shotu gin disconico gin bon me anche non sa vi ancora ne bonus che mi video svincio nel veronto filmo. Kai se vi ne estos tie, nu mi trovos vin kai mi stelos vi en monujon.